Hanai muthang sengkrakno rohorjak ha aribo phiaba bini yago rohorjakliya Mungsa Yakkol. Sakbedogna yakheba choba khalaiyawi theinani no karui Mungsa lama korui. Abo haino patimung patika hasteni sakhamni halogo. Pher wngkha coronani kirima sungsa akarmung bai hayung gwnangui dor kalaijak. Abo tijora hakotorni saknaikani krwng bai baksa hasteni mungana. Saknai krwng Dr. Debbarmano bo hasteni lukurokni langmano banchirina bagui samung tangkha. Bini kubui rwngmari tei kaham naikol mungbai asalo corona hai kirima sungsa bemarni yakni kagriwi banchireka hasteni lukurokno. Zero corona bemar manjagui fano hamui basaka aboni ungklogo Dr. Debbarmano Yakkol buljak eba Dr. Debbarmani Yakkol buljak. Kubuni doctor rokbo ajorabo bini swngmung bai yapri barogui phaikha hasteni lukurokno coronani yakni banchiruna bagui. Phiaba bo kuburoni slai kisa juda kuk. Saknai krwng abutiya borok wngui asalo tongkosong lukuroni samo basa khabo. Flag bemarno kasona bagui bagini nibedita no khobui kubuni mohon borokno Bharat hakotorni lukuroni samo basa mahai. Corona hai kirima sungsa bemarno kasona bagui hasteni lukuroni samo basa khabo. Hasteni lukuroni langmano banchirina bagui bufa thimani horsnini samungno fano khachomui tongnai nangkhabo. Tinini salo Agartala dolini lukurok bini yakomuni kogno pogui manya. Abotui soisoi samung tangnai kha kosong luko hamkhrai khainai. Naikol krwng tui krwng doctor no hasteni sakham tangbedek dolini fatara rohoroi riwo ereng. Abotui patemung Yakkol krwi sengkrakno chobao rohormahai no. Bini kaham naikol mung bai sakhamni halok kwmangma salaijakui thangkha. Akogrokno hasteni lukurok khakawi no manbai no. Haino hai ereng bini swngmung no bini naikol mung no jai nangya kalaikha sakham bedek song. Bono transfer khaiwi sakham tangbedek ungtongni sakhamni shape no jaike khoti khlaina naiwo hwnui kha kalaikha baksa borokrok. Yang bukhago hasteni sakham tangbedek tabukni montriokra Dr. Manik saha yagono. Bo sakbai thangbu khoroksa doctor. Bo kaham khaino sawi mano tabukni jorao hasteni sakham naikolnai halok hamsafano saknaikenini bagui nangmani kaham machine rok doliwo kwbang kukno. Dolini sakham hamsafano bwkhaste hangkor kami amsaibo sakhamni halok hamsugyakho. Aboni bagui kaham saknaikenini bagui Agartala dolini sakhamno simino khatungna nango hasteni lukurok. Abote hai jorao Dr. Debbarmahai khoroksa kaham saknai krwng si krwng naikol krwng kha kaham doctor no bini barjani norui transfer rinani saklaikha sakham tangbedek. Abotui patemung hasteni sakhamni shape jaike derawi mano hwnui khaka kalaikha sinai nuknai rok eba si krwng joto lukurok. Tamoni hinmale kubuni thaiwo thangui bo sakhamni halokno kaham khlaiwi tisanani shape tonglak mabo manglak. Tei baibasa bwkhago bo je achuk thaiwo tongo a achuk thaini bisingtui hasteni sakhamno kaham halok kaham gwrwngo slaiwi tubui manai. Phiaba tamoni pher bai montriokra ni sakham bedek transfer rikha Dr. Debbarmano tamo khoijagui tongkha aboni ungklogo. Abono tuiwi khami thiklaijak joto bwkhagono birode put kokhora.